Mandibulise kuwe umsasazi, ndibulise nakuluntu lonke elinokuthi kanti limamele. Ndingudingani Myolo. Abaninzi ke bathi ngumahlalela nama nangxaka. Ndithathela ixesha lokuthi besikumlenze ukugqibela olutyelelo lika President Zuma. Besikutyelelo besikumlenze ukugqibela olutyelelo la President Zuma elilapha eNgquza ngoku. Ngalomzuzu ndithetha nawe nje mhlekazi, ungabona ukuthi iholo ime ngembambo. It's about 2,000 people. Ngama-volunteer ke le mhlekazi sithetha ngawo. Hayi ngobantu bangabalandeli bonke bomkhonto wesizwe. Basuke eziwadini zabo njengoba uzibona inqwelo apha zigcwele kule ndawo ezitsho into yoba kumbobo zonke zewadi zalapha eNgquza alapha amakhomrade. So i-32 iwards ezilapha. Lo nyaka unyaka womkhonto wesizwe, unyaka umkhonto wesizwe ozoyithatha ngayo OR Tambo ayilawule ngokuthula ekhokhelwe nguPresident uZuma. Unyaka lona nalapha eNgquza nibonile nonke into yoba ucalanye umcimbi njengoba sesisuka napha komkhulu siyokhahlela amathamsanqa asiwafumene pha komkhulu ngoba sinyathele kwikomkhulu lamanyanga alapha emampondweni. Ukumkani uFaku, ukumkani uMqikela, ukumkani uSigcawu, ukumkani uMarhelane, ukumkani uNelson, ukumkani uZanozuko, uDalixolo. Onke lamanyange athi asiphehlelela namhlanje njengoba ubona uba unje kumbethe. Masibulele nomakhelwane bethu khandi benabo ixesha lokuba ndibaphakamise apha ngaphakathi abasembizana uComrade uNdabambi noComrade uGeorge. uComrade uGeorge ke lo ebengusihlalo
waphaya esimthandayo singomakhelwane balapha ngoba siqinisekile ngekhono lakhe umkhonto wesizwe le Eastern Bloc egudla iIndian Ocean namhlanje iyoqala iflag ngomhla wesihlanu ethi umkhonto wesizwe iphephezele phezulu injalo ke mhlekazi lusuku lokugqibela olu uyaphuma umongameli uyapha yakhona kodwa umzila wakhe abe-OR Tambo awusayi ukukhohlwa uyimbali esohlala nayo enkosi siyabulela Sabona President Sukanani Kutani Ngiyaphila nawe ngiyajabula ukubona ingoma emnyama sesikhathele ukubona amathanda Ndiyabulisa kuwe msasazi nakubahlali ekhaya lona nguComrade uNdabambi ndisuka kwi-region yase-Alfredo silapha ke thina sizoxhasa omakhelwane bethu our comrades kule region yase-OR Tambo kulo msebenzi ongaka abawenzayo behosta upresident wethu uComrade uJacob Gedleyihlekisa Zuma. Siyawubulela kumsebenzi omhle kangaka amaqabane akwazile ukumobilize amavolontiya iholo igcwele. Siyambulela umongameli ke ngethuba azinike lona uba azonyathela e-Eastern Cape kule region yase-OR Tambo. Siyakholwa ke into yobana utshintsho luzoba khona. Siyakholwa uba abantu bathi konele ngoku kudala bebanjiwe inhlupheko kudala bebanjiwe bubugxwayiba ngoku ke kufike ixesha lotshintsho enkosi ukuthi sikwazi ukuhlangana la sibe baningi kanje ngoba sisesimeni esinzima kabi kufanele ukuthi sisemukele kube sethu. Sijabulela ukuthi sikwazi ukubonana. Siney'nsukwana sifikile la kuleli lo baba mkhulu. Ekuqaleni siye sakhetha ukuthi sihlangane namakhosi aphethe lesizwe. Sikwazi ukukhuluma namakhosi ngembono yethu nokufanele ukuthi sikwenze njengabantu abacindezelwe eSouth Africa.